Bon, ma zud vat, setu echu Redadeg 2018. Goul zo bet ganin skrivo an destenn. An destenn an eus graet tro Breizh. Se neus graet plijadur din hag handel lenn eo d'ar bomen. Bout emaomp. Bout emaomp douar. Bout emaomp mor. Bout emaomp brezhoneg. Bout emaomp dañsoù a-wechoù-noz, bout emaomp yaouankiz drant. Bout emaomp vurenez, bout emaomp buhez, bout emaomp karantez. Bout emaomp beg a van ha beg a raz, ha war hon muzelloù blaz un halen glas. Gell 'ran lâret avat eo ur brezhoneg ma langaj kentañ. Un hini zo bet silet-eñ gant al laezh a vije reit-eñ. Hor yezh dezhi betek domp ha ret da ret abaoe kantvedoù. Hor yezh livet, blazet c'hwek, kizellet ha karget a spered. Aze emañ an dalc'h evidon, spered ar yezh. Petra hor yezh en desped da gerioù ha d'ar framm? He spered hag e varzhoniezh, hor spered stumpet gant e vro, e natur hag e dud. Hon dra da bep den, dreist al lezennoù, dreist ar reolennoù, ha lezennañ an amzer. Brezhoneg 'm eus klevet a-viskoazh, gant tud ha n'oudent ket galleg. Komz 'm eus 'nañ dal ma oan bihan, e gêr, gant ma zud, gant an nesañ en-dro dimp. Pe oan deuet da vout krennard, war-dro perzek pe 15 vloaz, 'm eus santet e oa un dra ennon, un dra disanav hag a lâre din n'omp hirio deus traoù ma zud-kozh. Ur c'han zo bet an alvez-se evidon. Un alvez evit mont da welet ar rummadoù koshoc'h, evit klask kompren piv e oant, petra oa o doare da welet ar bed, o yezh hag ar pezh a chare er yezh-se. Kanaouennoù, kontadennoù, rimostadellenoù a bep seurt, traoù da c'hoarzhin, traoù d'en em soñjal evit pep eur ha pep mare, un deiz, ur blez, ur vugaleaj, un amzer deit. Desket 'm eus kalz a draoù. Klask 'm eus kompren hom zraoù ha dougen anezhe war bajenn uhelañ an deskadurezh evit diskouez e oaint ur binvidigezh evit ar bed a-bezh. Daoust d'an dispriz e oa evitomp gourdadoù hag o doare da welet ar bed. D'ar mare-se e oa dalc'het ar Vretoned gant klehed an dismegañs hag ar vezh. Desket o vicher 'vije lâret-eñ, ne rit ket mann gant ar brezhoneg hag ober an traoù all ouzhpenn. Dre chañs 'm eus bet an nerzh da dremen a-us da se. Met ar c'hleñved-se a zo bet c'hoazh 'ba spered kalz a dud, amañ da gentañ. Dont a ra soñj din deus an dro-lavar m'oa bet desket. Gwelet ho traoù gant ho traoù, astennet ho treid eus ho lizherioù, gwelet ho klañv gant ho tanvez ha den ne wero ho toere. Tec'het ganto hen ha kaout kred 'ba pezh a ret. Serret 'momp kalz a voued. Ma aze oa an daol, n'omp servijet. Graet ho pred da se. Labouret evit klask kompren. Ma faota dimp e chomo bev hon brezhoneg, lod an amañ hag a gresko. Doujañs ha karantez e renkemp kaout evit dont a-benn d'in treuzkas hag evit reiñ da santout liv ha blaz er yezh a red en hom gwajoù abaoe kantvedoù. Faot 'ra dimp diskouez ivez pegen stag omp deus hom zraoù hag ober tout pezh a zo delet evit bout anzavet, anavet amañ war kement tachenn zo er bed. Pep den, pep bro 'neus droed d'o zraoù. Redet ar gwered, n'eus nitra goniet. Un traoù-se zo tre hon daouarn. Domp-ni da demzo ha da vago anezhe evit ma talc'ho spered hom yezh hag hom zraoù bevo evit kanvadoù c'hoazh. Gramm ma chomo gwriennet mat hom brezhoneg ha stag da zivammenn. Gramm ma chomo ur brezhoneg livet ha blazet c'hwek dre spered hom yezh ha pep hini deusomp.